su u Istanbulu, s tim da ga lomi kiša na najjače bukvalno, ali nema veze, to što smo platili smo kartu da možemo posjetimo stvari, tako da ćemo i po kiši da ga lomimo. Jedino što sad lakše, ne moram da gledam u telefon ko debil, sad gledam u ovaj malu kameru ko debil i pričam sam sa sobom, ali niko me ne razume, tako da ali da, bitno mi je samo da mi se kamera ne sjebe zbog kiše, a treba do 9 da stignem u plavu džamiju, a ako bude padala kiša neću ni ići, tako da poenta je da odem nešto da doručkujem dok pada kiša i to mi je usput neka hrana. A ta karta što sam kupio, to je bukvalno, imate online da kupite kao minimum na 2 dana, ali date tipa 140 evra i onda možete da obilazite njihove te atrakcije ili da doplatite za neke stvari. Ovo su danas što idem je, da kažem, uključeno u cenu, tipa plava džamija, Aja Sofija i ostalo. Zato ga lomim po kiši, inače bi spavao, ali navodno desi da prestane kiša pa će biti lakše. Ništa, s obzirom da je prošlo 5 sati i da i dalje pada kiša, sad će ovaj video se pretvori u jedenje hrane u Istanbulu, jer zašto da ne. Prvo da vam pokažem najmanju sobu na svetu. Znači ovdje ga uđeš, čekaj se da uđeš, kao televizor, ovdje je frižider, krevet, sto, WC i ovo bukvalno ima, pa šta, ovo ima 2x2 otprilike. Onda i kiša koju vjerojatno ne vidite. Tako ćemo sad da izađemo i da nađemo prvo što nađemo. To jest da uzmemo da jedemo negdje gdje prvo nađemo. Rekao šta da radim drugo unutra. Već sam gladan, već je 1:30. Kiša ne prestaje, tako da ništa od bilaska, ajmo da jedemo. U suštini koja priča, našao sam neku piletinu s krompirom i leba. Nemam pojma koliko košta. Još, jer sam bio uzmano da platim sad ili posao, kao plati posle, tako platit ćemo posle. Mavi radi, firma jako, bato, sti lud. Inače, ovo je sveža piletina, bukom ga peku dole. Dobra. Dobra. Ušao sam. Brat kaže, kao jedeš piletinu, kao, zato si napucan, rekao, da, zbog piletine, bato. Ja kažem, pipa mi čić. Ja rekao, dobro, posluži se slobodno. Ne znam šta ovo. Ja, nemam pojma. Zanimljivo. Ne ovo šta. Ne znam šta je. Ne znam šta je bilo povrijeđeno. Boga mi je veliko pile. Ajde, dobar krompir. Ajde, bukvalno odmah. Preko puta hotela. A sad ću vam priuštiti išta. Ne, bez duže idem. Pisalo je dole da je cijelo pile 150 lira. 150 dođe znači 40 puta pa dođe ti negdje oko 4,5 evra, ja mislim. I još ovaj krompir i sve. I rekao sam prihvatio karticu, da. Tako bi trebalo da izađe negdje
po mom mišljenju oko maks 250 lira. Salam alaikum. Do you want me to move? Yeah? Sorry. Do you speak English maybe? Turk. Pokazat ću vam kad pojedem. Stvari vidi se ovdje staci. Cijelu pilicu udarali za koliko? 15 minuta. Dobro, a ostalo je kužura i kosti, ali dobra pila. Evo ga. Ostaci. Hleb nismo dirali, jebi ga. Imali smo krompira. A da, tamo da me držim jedno vreme dok potencijalno nestane kiša ili ne budem pregladan. Na kraju je piletina bila 165 lira, što ti dođe, pa ajde kažemo 3,5 evra. Što je bukvalno nerealno, dobiješ cijelo pile i 3 krompira za 3,5 evra. Stala je kiša, tako ćemo sad, čekaj sad je tipa 4, što znači da imam, pa ne znam koliko imam nešto radi ceo dan, nešto ne radi ceo dan, ali suštini idemo da ga obilazimo jako, ali da, idemo prvo do Bazilike, to bi trebalo da od pola 7 do pola 8 imamo pauzu. Zašto mi se diže ovako? Tako da ćemo da odradimo prvo to, posle ćemo da odradimo i Aju Sofiju, iako stignemo ono treće. Ali da, biti samo da ne pada kiša, tako da lagano sad priča. Fazon traju nekih 30 minuta do tamo. Vjerojatno mogu i buščinom, ali ja sam prošetam da vidim šta sve ima. Fazon je što sam brda gladan, a ovdje su sve hrane i slatkiši. Ali kao u fazonu sam da odradim prvo ovo, pa ću onda ići da jedem. Jer kao ako sad stanem da jedem, a šta, potrošit ću pola sata, ali ne veze. Mogu i poslije, nisam tako gledam, dalje sam pojao ono pile pre fazom 2 sata. Ali da, ovaj buku sam prošao kebab, slatkiše, ne znam, nema što nisam. Ali ne znam, izlazim iz ovog geta kod mene. Sad bukvalno, a nije napred, samo što ne znam da li idem tamo, čekaj, ne znam da se vidi. Ako krenem uličicom, ne znam, jolo. Ne znam što je ovdje brda toplo. Ali ima toliko puno ljudi. I toliko različitih mirisa. Jak ukus, to je jak miris kafe. Baš ga lomi. Jako kafa. Bukvalno zasuzeli su mi oči. U ulici nema kraja, bukvalno. Bokserice, šta? Ne znam da su jedne 250, ne mogu da su jedne 250, kao 250 to ti batu dođe quick mat, to ti dođe oko 5 evra, ne možeš biti 5 evra jedne gaće. Na milonu kupiš puno gaća za te pare, tako da... Vidi ga, brate. Lagan je, brate. 40-50 ljudi. Jebe mu se tačno. Poravište ne mogu da se skontam kad čujem, ne znam da li su naši ljudi ili samo trepam su naši ljudi. Pošto čujem nekih reči što su slične kao naše, a nisam siguran da li su naši.
A baš doletim nekom sam kao, hej, čao. Jel me razumeš, onako malo je neprijatno. Tako da to nećemo raditi. Kebab? Not now, later, thank you. Very delicious. The best, huh? Yeah. Okay. No problem. Only test. How much is it? Because with a raw sandwich. We had a friend. Test for it, test for it. Do you accept cards? Card, yes, okay. Card, dollar, euro. Okay. Bitcoin, no problem. Bitcoin, yeah, okay. Okay. Abi. Merhaba. Yer var. Jebi ga, navato me nespremno, šta da radim? Slab sam na mesu. Znači, 500 lira je, što ti dođe malo jače od 10 evra. Tipa 11-12 evra. 150 grama. Jes puno. Sad da sam pojel cijelu piletinu za 35 dinara, ajde. Thank you. Bye. Bye. Very much, my friend. Je vruće. A kako izgleda? Malo. Dobre. Pali, možeš malo sosa. Dosta je suvo, ali dobre. Nije 12 evra dobro, ali okej. Mislim da nema naša sosa unutra. Da. Možda što treba vratno negdje skrenim sad. Moram da završim prvo ovom, da izudaram. Da mi zapravo ima ramicu ovdje, poslije se obrišam, vlažno. Op, gospođo. Da morat ću sredim ovaj gimbal. Previše mi nešto zanosi. Mislim, kulje što me pratim, a me čudno pratim. Bukvalno. Reći, ovdje su već okej cene. Moram opet da je to na 100 grama. Ako je na 100 grama onda baš nisu okej cene. No dobro. Pojeo sam ovo što sam imao. Popio sam neku uzbrdo, lele, preznao sam se glavo. A ono što sparine, nešto vruće nego nek sparine. Ali da, no thank you. Ne treba bato. Brat prodaje maramice, ne trebam, imam druže. Maramice od pre 2 nedelje. Kod mene se reciklira, ne moram kupujem, sti lud. A da sad ovdje, da ga zalomim, opa, ovi poličaci. Da ga zalomim lijevo. Da, kurac ćemo ovamo. Tu se ovdje prelazi ulica. Šalim se, prešao bi ulicu. A stoje panduri pa kao, šta snimaš, druže, prati mi glavu. Tako da, moram kao da nađem pešački prelaz. Da me ne bi iznabadali u Turskoj. 10.000 koraka incoming, čuť 10. 580. Evo ovaj skjel. Kao moj deda. I sad kao ovdje pređemo. Kao nije nas niko vidio i sad kao uapa, odjedno smo s druge strane ulice. Prolazimo pored istih pandura. Life hack. Sad ne znam da li smijem možda snijem. Pošto ja tehnički snijem sebe, ali tako da on zna da ja snijem sebe. Hoćemo sad malo da ga spustimo. Da. Infiltracija je prošla, bato. Ili fora da odim da kaže, ej, kao padala kiša danas ne radimo. Pustio bi suzu. Postoji šansa da ću se razboljeti jer sam mokar ko konj. Češ mi ispratiti, bato? Češ mi ispratiti? Hvala ti. Sam mokar ko konj. A malo duvacku rururu vetar. Možda se neko istripuje da sam neki poznati youtuber da mi da nešto džabe. Ali ja ću samo nastaviti da gaslightujem da jesam poznati youtuber. 50.000, 500.000, pola milijuna subscribera, bato. Pokažem im profil od Marija Vreća. Kažem, ovo je kad sam imao plavu kosu, sad sam sa farbu u crno. Važi. Kaže, ako nastaviš pravo, doćeš tamo. Hoćemo mi da ga nastavimo pravo, da dođemo tamo. Ako smo tu, opet vidi, više sam mokar, lele, to je da radimo ovo. Bravo. Dobro deluje, ko da ima
brda ljudi. Mada dobro, možda samo šetaju. Ja kad lažem sam sebe. Iako sam skontao da ovde većinu stvari možeš da plaćaš sa karticom, što je do jaja. Ali ne veze, treba će mi svakako za onaj bazar. A ba da ponese mi 110 evra, nego 500 evra će da mi izme munišku budalčinu. Samo ih odradim pa ne, ovo mi posljednjih 200 lira, ajde se dogovorimo, drug moj. Ajde se dogovorimo i spustiš cenu za 83%. Jer to verovatno vredi 90% popusta, ali nema veze. Kaže online bilet, online ticket. Online ticket queue. What? Sorry, is this if I already have the card? Do you have tickets? Online, yes. Okay, just wait over here. I'll take it. You open your tickets? Yes, press whatever I need to press. Again. This is a guided tour. Okay. It's online. There is a Bosphorus stop station over here. Do you see already? It's with reds. Oh, the bus? There's a stop. Okay. They'll take you from there. Okay, thank you. Thank you. Ok, znači ne mogu sam da uđem, nego moram da idem na guided tour. Dobro, što znači da ako dođem posle sam, ne mogu da uđem sam. Što valim. Dobro. Što znači da nećemo sigurno danas stići sve. Ali okej. U suštini našao sam brata i on me ustaralo da i dalje ovdje stoje. Tako da danas šta uradimo sutra, ne znam da ću stići. Tako ću možda narednih dana morati da odem sam da kupim opet kartu, pošto ovdje je samo guided tours. Ali dobro, tako je kako je. Down from that yellow building and directly enter the Basilica system. Do you have any question? No. Okay. Ništa, pratimo brata. Srednje će biti tamo 15-20 minuta. I onda kaže da će da ode. Znači, ne znam šta je poenta guided toursa, ako će da mi ispriča sve u 15 minuta, ali to je dobro. Jer ja sad ne moram da se pravim da sam nešto istražio i da vam ispričam, nego će brat sve da ispriča, ja ću stavim dole titlove i kao nauka 200. Gle, u sirotinju što čeka u redu. Plati online, bato. Plati online, pa neš čekati. Što volim. Povlačim sve što sam rekao da se ne isplati. Isplati se. Isplati se gledati kako čekaju, a ti ga prolaziš na najče. Mada što najgore ovdje ni ne ulazi u ovaj muzej neki. Nema veze, nek čeka sirotinja. I mi tu ulazimo izgleda. Da, ali ga ne čekamo, Dobro. Thank you. Što ova žena priča neki bugarski ili nešto, ne znam da je razumem. Prvo rekao smo nas trojica, kako kažem, volači dupadi. Ljudi koji vole dupeta, ali malo se zajebala. Prvo što razumem, a drugo što nisam s njima, ali mogu da je razumem zašto nisi bili s njima. Nema čekanja, bato, ništa čekanja. Samo ga lamiš jako. Ovo vidi naučić. Da. Jako zaranjanje. Thank you. Moj brat mi pomogao jer sam malo zastao. I fizički i mentalno. Ali da. Get around me. Dear all, welcome to the Basilica Cistern. Bazilika Cistern je najveća podzemna cisterna u Istanbulu. Izgrađena je u 6. veku za vreme cara Justinijana I. Njena svrha bila je da obezbedi ogromne rezerve vode za palate i stanovnike Konstantinopolja. Prostor je impresivan. Stoji se od više od 300 mermenih stubova, od kojih su 2 poznata po uklesanim glavama meduze. What happens when you look at Medusa? Turn to stone. You turn into a stone. Danas je cisterna popularna turistička atrakcija i poseban primjer vizantijske arhitekture.
a zbog misteriozne atmosfere često se koristi u filmovima i serijama. Enjoy your vacation, enjoy your trip, dear travelers. Take care. Thank you. Goodbye. Ok, koja je priča? Priča je da te skemuju, Batu. Došao je brat 10 minuta, ispričao ti 5 minuta i ti sad ideš i gledaš kamenje okolo. I jaka priča. I jaka priča. Ali dobro. Vozdižemo se kulturno. Ovdje je malo hladnije. Sad ćemo sada da radimo, sad ćemo da ga obiđemo. Ali verujem da ono sve je kamenje, novčići i azijati koji se slikaju. Mi ispadamo kulturni i pustimo se sliku, nećemo smetamo, naravno. Što volim, što očekujem uvek da ću da vidim nešto baš onako, dobro serem, do duše, tuneli u Vijetnamu su bile bomba, ali ovo je baš vrate, moraš dođem kuće, pročitam ono, malo istorijski šta se ovdje dešava, pa će možda da me odradi na budalu, ali verovatno neće. Gledajte malo lagane ruševinice. Ima brda ljudi, to mi ono iznenađuje. Ali šta mi iznenađuje, dolaze svi koji ja, brate. A dobro da ima matorih ljudi. Njima je to zanimljivo, verovatno. A nečeg malo drugačijeg. Meduzice. Meduza! Šta mislite koliko ljudi ovdje se saplilo i palo? Ovu vodurinu. Minimum 5. Ovo je valjda, što mi se pomerio čikica. Ovdje je lice meduze. Evo ga. Lice meduzice. Opa! Lele. Tako da ga završavamo ovdje. Sljedeće što mi je blizu, vjerojatno Asofil nešto. Tako ako su sve tour gajdovi kao ovo. Druže, stižem u sat vremena sve da obiđem stil lud. Znači vidiš kad bi nosio ovako, zapravo se vidim dobro, ali ne mogu sve vreme držim rukicu gore. Onda mi nekako lakše držim samo ovdje. Ali dalje mislim se dobro vidim, a? Što promjena boje. Što promjena boje. Dobro, zapravo se sad vidim lepo. Pa čao. Ljudi se rašire, zauzmu 3 mjesta i onda kao kad prolaziš između budu gledati kao što palaš. Pa druže, šta da radim? Da idem 2 km čas za tebe, pa ne želim, zašto nisam mator kao ti. Šalim se, neću. Ovdje izlazimo na Topolaticu. Sad Topolaticu na svet. Jedan jak tur. Ajmo na sljedeći. Imamo pa nemamo. Dobro. Mogu da se nadam da odem, da će možda biti Aja Sofija. A ne, ovo. Ček, izvinja, ovo nije subota. Subota. I dalje nema. Dobro. Tu ti beše dođe. Opet tamo isto mjesto, a? Ali jesi, to je pitanje. Tu moći sad da se uđe. Šta ćemo sada radimo? Nemam pojma, braću. Sad ćemo. Sad čekamo 5 sati, a već jeste 5 sati. A hoćemo možda malo da zasednemo. Pa ćemo da vidimo što dalje, ali ovo mokro. A ne, ti si. Dobro, ništa. Ok, koja je priča? Priča je da sam čekao u redu nekih 10 minuta da bi kupio kartu za Sofiju. 50 evra kao da bi obišao sve. I onda pošto sam imao šorc, morao sam kupim ovo neko delo što mi pokriva, kao pokriva noge, druže, ne pokriva mi noge, samo još toplije. Ali jelem, to je nekih 3 evra, to nije strašno. Tako smo sad ušli unutra. Ćemo da imamo šta kaže Sofica Vergarica. Okej. Kaže, onda pipaš zidove. Truvanje objekta. Kaže, zabranjeno fotografisanje, sve fotografiš, ja snijem, dobro, jaka priča. Doesn't not go outside the design area. Dobro. Ali ovo dobro izgleda, čekaj.
A tamo će vratno tek doći. Da. Jaka priča, ništa. Tamo smo neka vrata propustili, to jest nešto smo propustili, tamo ću se vratiti. Sorry, should I go there or there? Sorry? Should I go there or there? This way. Okay. Just follow this way. Okay, thank you. Da, vratio sam da pitam, ali kad se vratio pitam vidio sam da stoje blokiran put tamo, podblokiran, znači to je neka rampa. Sam bio u fazonu, jebe, sad kad sam već došao pitam, on ću da pitam. Ali, da, ima ovdje strelica. Možda su zato i stavili strelice da bi ljudi pratili, ali dobro. Što da ne priđem i ne pitam. Evo ga, malo pravoslavlje. Ovdje se već strošilo do duše. Ali dobro. Evo što sam pričao. Cikis bato. Cikis. Laganje cikilekum. Kaže low ceiling. Pa ne ako si nizak. Vidio ni da me dirne bato. Ni da me dirne. Da inače ovdje imaju brda mačaka. Tako bleje napolje. Možda ih hraniš sve. I pitome su, a da nemaju buve. Ali da. Sve najbolje za mačkice. Evo ovo kao već izlaz. Jeste, nije jeste. Ja znam, sad ćemo vidjeti. Mozaik. Ovdje. Ovdje je to na karti. Ovdje još freski. Izgleda da je ovo sve od ove Aje Sofije, sad idemo kao u muzej, pošto mi to platio, ne znam, se vidi. Valjda se vidi. Ali da, idemo i do muzeja. Sad izađe da opet radim tamo gdje sam malo pre bio, ja mislim. I onda ću doći do muzeja, I guess. Ja ne znam ni gdje sam ja ušao malo pre. Kako sam došao do Aje Sofije? To je isto jako pitanje. Išao sam tamo, da, znam. Druže, di ne znam. Imam pamćenje ko slonej. Pamćenje ko slon bato. Imam brda ljudi. Što malo pre nisam tu snimao jer sam punio kameru i čekao u redu. Ali da, ja sam znači ovdje s lijeve strane ušao, sad ćemo produžimo ovdje pravo. Produžimo pravo. I onda smo lagani 200. Dobro, sad je mnogo duži red nego kad sam ja bio. Ali generalno ide brzo, zato što ima tipa 3 ili 4 ova za kupovinu, tako da ide bato. Znaš što je toplo ovom plavom? Ne da je toplo, nego gori koliko je toplo. Potpario sam se. Lagano topljenje. Privatna sauna. Ako ovdje ljudi izlaze, da je onda ulaze. Ljubite, brate. Sorry, do you know where is the entrance for museum? Hagia Sophia Museum. Come with me. I was there. The opposite side of that mosque.
Oh, You see that mosque? yes. On the right side, you will see the Hagia Museum experiences. Thank you. But people, because We close soon. Aha, ok. Ništa, brat mi je pomogao. Navodno mi je objasnio da dođem, ali ja nisam siguran, da sam ga razumeo. A sam se pravio da jesam. Tako da ćemo sada otprilike dođemo do džamije gdje je brat pokazao, pa ćemo da vidimo. To je zapitam još nekog. Što sam ne bi googlao? Hagia Sophia Museum. Ok, našao sam. Kaže 500 metara, vidite, 7 minuta. Mada to je sas, šta 7 minuta za 500 metara, sti ludi. Ali da, zalomim ga ovdje. Pravo, dobro. Naći ćemo. Evo, brate, peri su kosu. Tako ću ja, braćo. Uskoro. Mislim da smo stigli. Sve sam probio u WC-u. A mi nešto sumnjivo jeftin, kao plaćaš ulaz u WC, ali plaćaš 5 lira. A fazon 5 lira ti nešto nerealno malo para, brate. Tipa ne znam ni dalje 10 dinara, ono, tako da nemam pojma koja je fora. Ali ajde, pošto navodno 5 lira sam platio, tako da ono. Vjerojatno mogu skinu sad ovo plavu govno sa sebe, ali ne veze. Skinut ćemo poslije. Šta je priča, dobili smo slušalice i sad bukvalno čekamo da uđemo. Ali ne znam kako se koristi, možda će kad uđe nešto skenirati. Ali eto. Hagia Sophia je jedno od najpoznatijih istorijskih izdanja u Istanbulu. Vi ne čujete ništa u suštini, ali na slušalicama žena priča. Izgrađeno u 6. veku po nalogu cara Justinijana I i više od 1000 godina bila je najveća crkva hrišćanskog sveta. Vidiš, ovo je već priča, zato što ti nešto drži pažnju, nešto te lomi u glavu, a ne tamo ideš gledaš ono statue i kamenje. Tako da, ali da, ovo je dobra priča. Poznate po svojoj ogromnoj kupoli, bogatim mozaicima i spoju vizantijske i osmanske arhitekture, što je čini simbolom kulturnog nasleđa i mjesta gdje se susreću različite civilizacije. Ništa. Gotovo je. Zapravo bilo zanimljivo. Držalo pažnju. Tako da ovo je definitivno moj tip muzeja. Ovo isto ja kad pišem pisanje srpskog hieroglifibata. Da, ništa, sad ćemo odemo po lubenicu, vjerojatno. Jer što da ne. Što, rešili smo i lubenice. Sad ćemo da izudaramo. Samo da nađem negdje da zasednem. A našao sam da ću zasednem. Joj, mama. Dobra. Što ga seku do onog kore bato. 200 lira. Dođe negdje oko 5 evra. Znači 600 dinara za 2 kg lubenica. Nije baš jeftino. A zdravlje na usta ulazi. Jedemo ga danas 28. put. Treba još nešto mi stigne, ali to je to u suštini. Ovo je kao šiš.
okej je. Zašto sam došao vamo? Zato sam me startao u obratnoj ulici. Bio je problem, meni sviđa se nešto. I ja pogledaju, svidjelo mi se. So there is a show coming for you. Fire show. Ah, Yeah. did you say the fire show? Yeah, fire. Fire show, okay. This looks amazing. Brutalno. Još sad moram da izudaram sve. Ovo lepo mekano meso. Thank you. Ovo jebe. Ovo jebe. Pažnje sam uzeo teletinu i ovu piletinu pomešanu. Šiš je ono basic. Čudno meso, ali ovo ovdje jebe. Ja ću prvo da izudaram šiš, da mogu da produžujem onoga. Od sada god odem, ću da vadim kameru, ispravim da sam youtuber, da bi mi priredili ovako show. Sad prelazim na bolji deo. Nadam se se čujem do duše, ali čujem se vjerovatno. Nadam se. No. Donijeli su mi dodatno još ovaj sočiva. Ne, ovo je pirinač, samo je čudan pirinač, I guess. Kako je dobro. You can sit down, give it you one tea free. Okay? Sorry, but I cannot drink nothing after the food. I drink, have yeah. like stomach problem. If I drink something, acid in my stomach goes. After in one horse. Yeah. after I one cannot horse. drink nothing. Yeah, but thank you really. Thank you so much. Znači, bilo je bukvalno, kako sam rekao, znači izašao račun 3100 i nešto, a sam rekao zaokruženo 3400, što znači to te izađe 70 evra, što jeste skupo, ali kao što sam rekao, ono što ga lomio brat u vatri, to jest u čupu, to ti samo već skoro 50 evra. I onda ovo ostalo što sam pojeo, tako da skupa egzibicija, ali dobro. Vredilo je, najeo sam se, tako da danas se nadam da više neću jesti, osim ako me opet ne navataju usput. Ali ona mogla da me navati s nečim slatkim.